Halo guys, bersama lagi dengan saya di dalam Ora Innova Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, sebelum saya teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Buat laporan polis terhadap Hadi Awang, Presiden Parti PAS. Sebab kita tahu mereka anggap apa yang keluar daripada mulut mereka itu rakyat akan percaya, ya, karena mereka diberi gelaran sebagai kenyataan daripada anak bersakau sendiri. Katanya Allah, atau mungkin Allah nak angkat darjat ayahanda lebih tinggi katanya. Ini satu lagi kenyataan yang begitu bangang sekali. Saya boleh nyatakan memang satu kenyataan yang bangang, ya. Mengatakan kononnya ayahnya boleh diangkat, ya, lagi tinggi, ya, apabila dikenakan tindakan ataupun dijatuhkan hukuman seperti ini. Aduh, dari mana dia boleh dapat ayat-ayat seperti ini? Dan yang lebih mengejutkan lagi dan yang paling bangang lagi adalah dia pula menyamakan bos sakau ini sama seperti dengan Nelson Mandela yang dipenjarakan, akhirnya kononnya keluar dan menjadi presiden, ya, Afrika Selatan. Ini bagi saya ini adalah satu persamaan yang jauh, ya, sangat jauh daripada panggangan api. Karena apa, sahabat-sahabat semua? Ini adalah satu perbezaan yang sangat-sangat tidak masuk akal, ya. Tidak masuk akal, ya. Apabila kalau kita lihat sebenarnya, kalau kita lihat cerita, ya, berkaitan dengan tokoh Nelson Mandela, dia adalah pejuang sejati, ya. Dia adalah seorang pejuang sejati yang berkulit hitam, ya, berkulit hitam. Dan daripada awal dia bukanlah orang ataupun orang kayangan, orang yang beruang ataupun keluarganya kaya raya dan sebagainya. Beliau adalah seorang lahir dalam satu keluarga yang miskin. Perbandingan ataupun persamaan ini pun sudah kita nampak begitu jauhnya perbandingan antara bos sakau dengan Mandela, ya. Bos sakau ini dilahirkan dengan berbilion, dengan duit yang dipenuhi, tidak pernah merasa hidup susah dan sebagainya. Anaknya ini kalau ia pun nak buat perbandingan persamaan, carilah persamaan yang lebih dekat, ya, lebih dekat. Tapi ini dia pula, ya, dia memberikan persamaan dengan seorang pejuang sejati. Siapa ni? Nelson Mandela, ya. Seperti mana kita tahu Nelson, ya, pejuang, ya, pun bukan seorang yang mempunyai uang yang banyak. Namun, ya, apabila beliau masuk dalam politik, satu perjuangan yang beliau pertahankan adalah untuk terlibat di dalam gerakan anti-apartheid. Ya, anti-apartheid ini maksudnya untuk memperjuangkan hak kesamaan, ya, hak kesamaan antara kulit hitam dan juga kulit putih, ya. Jadi sebab kita tahu di Afrika Selatan pada masa itu mereka dasar apartheid ini begitu tinggi sekali. Mereka menganggap orang kulit hitam ini sebagai orang yang tidak bertamadun lah, tidak mempunyai pemikiran, pelajaran lah. Jadi tidak layak kononnya untuk menjadi pemimpin. Dan karena itulah pemimpin seperti Nelson Mandela ini menyuarakan, bersuara, mempertahankan agar hak itu disamaratakan. Hak itu diperjuangkan, terutamanya mereka-mereka yang berkulit hitam supaya tidak ditindas dan sebagainya. Adakah perjuangan bos sakau ini sama seperti perjuangan Nelson Mandela? Bagi saya, seperti mana sahabat kita katakan tadi, ada komen di sini, jauh panggang dari api, ya, seperti langit dan bumi perbezaannya. Bukan, ya, tidak sama ataupun tidak dekat sekali persamaan yang diberikan oleh anak-anak ataupun anak bos sakau ini yang menyatakan kononnya bapaknya, seperti Nelson Mandela akan diangkat darjatnya lebih tinggi. Itu tidak akan berlaku, sahabat semua. Saya percaya kamu juga bersetuju dengan kenyataan saya ini, bahwa Najib Razak atau bos sakau, ya, bukanlah pejuang sejati, ya. Beliau bukanlah mempertahankan hak-hak rakyat, orang-orang miskin, memperjuangkan B40. Namun apa yang dia perjuangkan adalah
untuk menyakau, untuk bagi duit kepada istrinya untuk beli berlian, berlian pink, membeli jam tangan mahal, beg tangan mahal, untuk buat rambut dia supaya bergelembung setiap hari dan sebagainya. Itu adalah perjuangan mereka. Berbanding dengan perjuangan yang dilakukan oleh Nelson Mandela adalah sesuatu yang sangat jauh sekali, seperti bumi dan juga langit. Kata sahabat kita tadi, memang tidak boleh diterima pakai. Jadi katanya ini, kalau kita baca sekali lagi kenyataan daripada anak kepada bos kakao ini, katanya Nizar melihat terdapat hikmah daripada hukuman penjara yang dikenakan terhadap ayahnya Najib Razak. Dia melihat perkara itu mempunyai persamaan. Katanya mempunyai persamaan. Persamaan apa? Oh, ini dia mempunyai persamaan, ya. Katanya mempunyai persamaan dengan apa yang dilalui oleh tokoh-tokoh seperti Nelson Mandela yang memperjuangkan anti apartheid. Mungkin ini adalah cara Allah, katanya, untuk mengangkat derajat ayahnya dengan lebih tinggi. Itulah yang berlaku kepada Nabi Yusuf yang dipenjarakan atas tuduhan palsu. Tuduhan palsu, benarkah? Ini lagi lah, ayah anaknya pun mungkin sudah makan nasi kangkang lah ini, ya. Masih lagi dia katakan ini tuduhan palsu. Yang menjatuhkan hukuman bukanlah orang-orang daripada Pakatan Harapan, bukanlah orang-orang daripada kerajaan ataupun daripada parti-parti komponen Pakatan Harapan, PKRK, Amanaka, DAP, UPKO, bukan. Tapi mereka yang ada hari ini berada dalam kerajaan UMNO Barisan Nasional. Jadi mereka katakan, adakah mereka membohong karena ayahnya itu difitnah? Ini adalah satu lagi kenyataan yang memang tidak masuk akal, sahabat-sahabat semua. Kalau katanya ini hanyalah fitnah, memang adakah hakim-hakim yang menjatuhkan hukuman itu menfitnah apa-apanya yang dipenjarakan karena didapati bersalah dengan bukti yang jelas, dengan bukti-bukti yang nyata, ya? Jadi memang anak beranak pun sudah sasau, sudah sasau. Dia kata dia melihat perkara ini mempunyai bersamaan dengan apalah, ya? Apabila bebas Baginda diangkat sebagai menteri, berkuasa lagi bijaksana di Mesir. Tapi kalau bapaknya ini tidak akan bebas lah, ya, tidak akan bebas karena kita tahu bapaknya itu memang perompak tegar, perasuah tegar. Dia katanya lagi itu yang berlaku kepada Nelson Mandela, ya. Masih lagi dia memberikan persamaan kepada Nelson, ya, yang menentang dasar apa yang terjadi apabila bebas beliau diangkat sebagai presiden Afrika Selatan. Menyatupadukan orang kulit putih dan juga bangsa, ya. Saya rasa jauh, memang sangat jauh dari langit dari langit dan juga bumi. Tidak akan berlaku. Sebab apa yang mereka buat hanya menyatupadukan, hanya untuk mengkayakan diri sendiri, hanya untuk mengkayakan kroni-kroni dan sebagainya, sahabat-sahabat semua. Ini yang mereka lakukan, ya. Karena itu kita boleh melihat Sapura adalah geng keras kepada bos sakau, ya. Ini siapa lagi nih? LCS juga orang-orang UMNO sendiri yang merapat di antara mereka sendiri. Jadi kalau dia katakan seperti ini, memang ini adalah satu penipuan, ya, satu pembohongan semata-mata untuk meraih undi. Kononnya bapaknya difitnah dan sebagainya, sedangkan hakikatnya bukti nyata, fakta di depan mata. Aliran masuk, semua sudah nampak, duit beribu-ribu, bukan lagi ribu-ribu, bertriliun, berbilion, berjuta-juta masuk direct di dalam akun bapaknya. Namun inilah kenyataan seorang anak, ya, yang belajar daripada bapaknya mungkin untuk menyakau uang rakyat. Dan sebelum saya mengundurkan diri, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, dua ton keinginan. Sekian, bye-bye.